Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndi ine Romeo Umali, koma poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jen Ansah watsimikiza kuti boma lakhazikitsa ndondomeko zapadera zoonetsetsa kuti anthu amene akusowa chakudya mdziko muno asafe ndi njala. Zokonzekera zonse za mwambo wa chaka chino wa zokonda amayi macheza zili mchimake mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM laonetsa kugulu mkulu watsopano wa aphunzitsi a Yvonne Avery. Munkhani yathu yoyamba, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jen Ansah watsimikiza kuti boma lakhazikitsa ndondomeko zapadera zoonetsetsa kuti anthu amene akusowa chakudya mdziko muno asafe ndi njala. Dr. Ansah amalankhula izi pa bwalo la masewero la sukulu la primary ya Kavitowe mboma la Mzimba pamwambo okhazikitsa ntchito yogawa chimanga ndi ndalama kwa manja amene akhudzidwa ndi njala ku chigawo chakumpoto. Tili ndi ripoti la Chisomo Manda. Ndondomeko yogawa chimanga komanso ndalama kwa manja omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno ikudza kutsatira ripoti la komiti yomwe imaonika mavuto omwe anthu akumana nawo yotchedwa MVAC, lomwe likuonetsa kuti anthu oposa 4 miliyoni ndi omwe ali ndi vuto la njala mdziko muno. Ndiye poyankhula pamwambo okhazikitsa ndondomeko mchigawo chakumpoto, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jen Ansah adayamba ndi kuthokoza mtsogoleri wa dziko lino kamba kolamula kuti nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma tsopano ikhale pasi pa ofesi yawo. Iwo adachenjezanso makonsolo kuti pa ndondomeko yogawa chimanga ndi ndalamayi asalowetsepo chinyengo pomangolembana pachibale kapena kudziwana. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo adati anthu aulumali achikulire manja ana okhaokha ndi magulu ena ovutika ndi omwe akhale oyamba kupindula ndi ndondomekoyi. Mongolerako pali mawanja ena amene ali ana okhaokha, paliso anthu okalamba mujataonera, anthu aulumali, komanso pali alubino amene chifukwa mmene alili satha kuti agwire ntchito nthawi yayitali. Ndiye onsewa adzifikirikidwa opanda kukondera, osanena kuti anene kuti awanda abale anga awakanadana nawo, koma afikire aliyense. Chifukwa ichi ndi chimene a president athu a dziko lino akufuna. Ndipo anthu omwe alandira thandizolo mboma la Mzimba athokoza mtsogoleri wa dziko lino kamba ka mtima wake waulera khungwa. Isatire kuonga kwa president kwichu Peter Mutharika chukati na njala mmizi umu kwensono watu ovwira tira kuonga shomeni tikadandaulanga natafama kutai na masuzo kwensono tivenge makola chukwa cha president witu yeo shomeni. Masugo yakawaya nandi kwemono pano antipisa kupa masugo ane mnyumba mwani nati nguonga shomeni wapitirire wangarekanga sha tingoma chinivwirenge kwa njala na munelili na njala na chira nirienge mwakukondwa na dandaulanga panjala sono na mnapokera vingoma vanuvira chomene nguonga njala nayo yamara. Oyimira bungwe lona za chakudya pa dziko lonse lapansi kuno ku Malawi Ayung John Lim adati kuti njala ithe pakufunika nthambi zosiyanasiyana kuti zigwirane manja ndi kupeza mayankho amomwe dziko lino lingagonjetsere vuto la njala. Iwo adatinso bungwe lawo ligawa chakudya kwa anthu 1.9 miliyoni mdziko muno. Mmawu ake inkosi ya makhosi mbelo yachisanu idapempha omwe apindule ndi ndondomekoyi kuti asagulitse chimanga chomwe alandirecho. Tenga wakulu ndona kuti mavenda zinthu ngati zizi kamachitika choncho chamatengerapo gawo loti azawagule anthu aja mochipa uzawagulitsanso modula. So kwakukulu tinapemphanso ofesi ya kudzera ku ofesi kwa vice president kuti akatipemphere kwa president kuti ayikepo chikhwimiso chachikulu kwambiri chona kuti anthu amene wasapeze mpata onena kuti awagule anthu aja ndicho linga chona kuti program imene isakwanirisike masomphenya yake. Anthu oposa 4 miliyoni ndi omwe alandire chimanga ena ndalama mdziko muno. Chisomo Manda, MBC News, Mzimba. Padakali pano boma alayamikira thandizo limene mabungwe komanso kampani akupereka ku ndondomeko yothana ndi kusowa chakudya
ya chaka chino mpaka kumayambiriro kwa chaka chamawa. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene imalandira thandizo la ndalama zokwana 200 million kwacha kuchoka ku banki ya Standard. Mwayi mtumodzi wadzanisa mbiri mu ripoti ili. Malingana ndi nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka, chaka chino chokha anthu oposa 4 million akumana ndi vuto lakusowa kwa chakudya mdziko muno, zomwe zinachititsa boma kuti lipereke pempho kuti mdziko muno muli vuto la zakudya pa 25 October 2025. Iwo ati chikonzero cha boma chinachitidwa maboma 28 komanso mizinda inayi ya mdziko muno, ndipo zikufunika 209.4 billion malawi kwacha kuti anthu alandire thandizo la chakudya komanso ndalama kuti apulumuke. Amwanamveka ati ngakhale kuti boma layambapo kale kupereka thandizo maboma ena, boma palokha silingakwanitse chifukwa chakayamika Standard Bank kamba kathandizoli. Mfilimu amawu athu angati boma komanso ngati Minister of Finance ndokuthokoza bank ya Standard kupyolera kwa Mrs. Charity Moore amene atipasa cheki cha 200 million leroli. Ndipezepo mwayi kuthokoza board management komanso staff ya Standard Bank chifukwa chotithandiza, chifukwa ndalama imene itithandiza kuti tikagule chakudya komanso tichepese njala kwa anthu amalawi anzathu amene akuvutika kunjaku. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu la banki ya Standard Charity Moore ati thandizoli ndi chitsimikizo kuti banki ndiyodzipereka kuti anthu mdziko muno adzikhala ndi chakudya chokwanira. Titamva kuti a president athu alengeza kuti Malawi kuno kuli njala ma district ambiri actually akwanano 28. Tinachiona kuti nchoyenerera kuti panopa tipereke ndalama zomwe zithandizire kugula chakudya chomwe chikaperekedwe m'makomo osiyanasiyana amene akhudzidwa. Ndechichi ndichongochitika panopa, komanso ngati banki timapanga patina ndi boma kuthandizira kuti agriculture kapena ulimi ukhale wochotsa Malawi mu mphawi komanso kuthetsa njala. Thandizoli ladza pomwe kampani komanso mabungwe osiyanasiyana akuthandiza boma zomwe zionetsa chikhulupiriro chawo kwa utsogoleri komanso mfundo za Profesa Arthur Peter Mutharika pachuma komanso kuthandiza anthu. Mwayi mtumodzi, MBC Lilongwe. Nduna yona ubale wapakati pa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda ayamikira dziko la South Korea chifukwa cha thandizo limene lakhala likupereka ku dziko lino. Iwo ati ubale wa maiko awiriwa wapindulira kwambiri dziko lino. Tindi ripoti la Mike Kalumbi. Polankhula mu mzinda wa Lilongwe pamwambo okondwera kuti dziko la Malawi lakwanitsa zaka 60 ili pa ubale ndi dziko la South Korea, Achaponda ati anthu a dziko la South Korea akhala odalirika ku chitukuko cha dziko lino. Iwo ati izi zili yomwechi maka pa ntchito monga za umoyo, za ulimi, za maphunziro komanso kutukula achinyamata. Ndunayi yatsimikiza kudzipereka kwa dziko lino poonetsa kuti ubale omwe ulipo ndi South Korea ukupitirira. Pa ubale wathu ndi a South Korea ife tapindulapo zinthu zingapo. Zinthu zimene tapindula ife ndi nkhani za umoyo, health. Komanso tapindulapo maphunziro. Anthu ena apita kuja, ena abwera. Komanso ngati lero taona muja pali ma NGO ambiri amene akuthandiza kuno aku Malawi. Ena kuwaphunzitsa chinenero cha Korea, ena kuthandiza Malawi pozochita izi ndizi. Choncho ife tonse tili kukhuthitsidwa kwambiri kuti atithandiza kwambiri. Mawu ake kazembe wa dziko la South Korea ku dziko lino a Park Jae-kyung ati dziko lawo lipitiriza kuthandiza dziko lino ku nkhani za ulimi, za umoyo, za makono, zotukula achinyamata komanso chitukuko cha magetsi. Dziko la Malawi lakhala pa ubale ndi dziko la South Korea kwa zaka 60 ndipo Malawi yapindula kwambiri kudzera ku zitukuko zosiyanasiyana monga za umoyo, za maphunziro komanso za ulimi. Mike Kalumbi, MBC Lilongwe. Wachiwiri wa mtsogoleri wa zokambirana mu nyumba ya malamulo a Shadrack Namalomba ayamikira aphungu kamba kuonetsa umodzi mu zokambirana za mnyumbayi. Ana Malomba amalankhula ndi MBC potsatira kumaliza kwa zokambirana za sabata ino. Msabatayi, nyumbayi inakambirana nkhani zofunikira kuphatikizapo ndondomeko zosiyanasiyana zimene maunduna ayika zothandiza kutukula dziko lino. Zambiri mulipoti ili la Chinsisi Moyo. Pomwe aphungu anayamba kukumana ku nyumba ya malamulo lolemba sabata ino,
nduna ya zaulimi anafotokozera nyumbayi za ndondomeko ya boma yopereka zipangizo zotseka mtengo zaulimi kwa anthu komanso zomwe boma likuchita kudzera ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma pothandiza mabanja omwe akhudzidwa ndi njala. Nayonso nduna ya maboma ang'onoang'ono a Ben Piri anapempha aphungu kuti akonze ndondomeko zachitukuko pa ndalama zokwanira 5 biliyoni kwacha zachitukuko cha m'maderawo, pomwe ndalamayi yakwera mu ndondomeko ya chuma cha boma kuyambira mwezi wa Epulo chaka chamawa. Nayo nduna ya chilungamo a Charles Muhango anafotokozera nyumbayi kuti ofisi yawo yalandira malipoti atatu okhudza ngozi ya ndege yomwe inachitika ku Nthungwa pa 10 June chaka chathachi, pomwe anthu 9 anataya miyoyo yawo kuphatikizapo yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino nthawiyo Dr. Saulos Chilima. Lachitatu, nyumbayi itakumana nduna yoona za mtengatenga a Feston Kaupa anafotokozera nyumbayi kuti boma likukonza zokweza ntchito za maulendo apanjanji pofuna kusamalira misewu yomwe yamangidwa mdziko lino kuti izikhala yolimba. Ndipo kumapeto a sabatayi mnyumbayi munali chimvano pomwe aphungu anavomereza a Richard Luhanga kukhala mkulu wa polisi mdziko muno. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anasankha Luhanga kukhala mkulu wa polisi pa 6 Oktoba. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa zokambirana mnyumbayi yemwenso ndi nduna yofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba anayamikira aphungu posunga bata komanso kuyika chidwi pa zokambirana. Komanso tinaona nyumbamo kuti mamembala anapitirira ndithu kuunikirapo kapena kuyikira kuphera mphongo mawu amene a president athu anapereka ku mtundu wa Malawi pa tsiku limene timatsekulira parliament. Akhala kuyankhula maona menemo zambiri zimachitika menemo amakuthokoza menemo kuti yayi kuli school fees panopa njaulere, yayi ndalama zibwera kumudzi, yayi boma tayamba bwino, zambiri zimenezo mena amathokoza menemo. Ndeno izi zimene zachitika lero tangomaliza aphungonso amakhalanso akuyankhula zomwezo popeza kuti aphungu pa ulendo una abwera ochuluka kwambiri 220 chakuti kale lija tinali anthu ochepa. Ndeno pano komanso malamulo amanena kuti aphungu aliyense akamayamba kuyankhula apatsidwe 15 minutes. Ndiye kuoneka kuti aphungu ambiri atsalirabe panopa kuti sanayankhule. Ndiye tikhabe tikupitirira wiki yamawa lolemba ndi lachiwiri tikuganiza kuti ino lachiwiri ndimene tidzatseke debate kapena kuyikapo mawu pa mawu amene president wa dziko lino anafotokoza lachiwiri imene next week. Tikapita no wiki yamawa yomweyonso tikuyembekeza kuti ino a Minister of Finance adzabwera nyumba ino lachisanu kuti adzapereke ndondomeko wa zachuma miyezi imene yatsalayi kukafika pa 31 March. Sipikala wa nyumba ya malamulo Samika Fa Suleiman ayimitsa kaye zokambirana mpaka lolemba masana sabata yamawa. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission lapereka kalata zoponyera zomwe zinagwiritsidwa ntchito pa chisankho cha mwezi wa Septemba mchigawo chakumwera ku nyumba ya malamulo. Mwambowu wachitika potsekera nyengo ya chisankho chimene chinachitika mwezi wa Septemba chaka chino. Zambiri mulipoti ili. Komishonala wa bungweli Ahare Kanjewe ati izi zachitika mogwirizana ndi malamulo oyendetsera chisankho cha mtsogoleri, aphungu komanso makhansala mdziko muno. Afotokoza kuti izi zili chomwechi mwa zina pofuna kupereka umboni ku milandu ya chisankho yomwe ingabwere pa nthawiyi. Ntchito imene Malawi Electoral Commission amagwira yopangisa zisankho yafika ku mapeto kuti apereka ma results, koma simathera popereka ma results a anthu amene apambana, koma imapitirira ndikutenga zonse zotsatira za zisankho zija kupereka ku parliament kuti a parliament akasunge. Kumeneko amasunga kwa miyezi 4 molingana ndi malamulo. Ikapitirira miyezi 4 akhoza kuzisuntha kupitisa kwina kapena kuziononga. Koma pali zina zomwe anthu ena amene sanakhutitsidwe ndi marizatsi amene ameke anapereka amanena kuti tiwerengenso kapena tizionenso
ndeti mabwerera ku palamenti kucha ndikukatenga ndikuyika pa ujeni molingana ndi malamulo. Polandira katunduyu, mmodzi mwa ogwira ntchito ku nyumba ya malamulo mayi Fane Posha Siwande adasamalira kalatazi moyenera. Talandira katunduyo kwathu kusangalala kuti tikutengapo mbali pa zisankho makamaka mbali yoti tikusunga chilichonse rekodi iliyonse yomwe inachitika pa nthawi yomwe zisankho zimachitika. Kwa ifeyo ndi udindo wathu oti lamulo likutipempha, lamulo la presidenti, la zisankho za presidenti, parliament komanso la local government imatipempha kuti kukachita zisankho zina zilizonse kaya ndi zija zapatatu kaya ndi general kaya ndi zochitika mkati mwa ndimemo limatipempha lamulo kuti sungani katundu yense yemwe. Mwambo ngati omwewu wachitikanso mzigawo zapakati ndi kumpoto. Malo mwa MBC kuno ku Blantyre ndine Ruth Chinangwa. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Maono muli ndi ine Romeo Umali. Tientone nsomito yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jen Ansa watsimikiza kuti boma lakhazikitsa ndondomeko zapadera zoonetsetsa kuti anthu amene akusowa chakudya mdziko muno asafe ndi njala. Zokonzekera zonse za mwambo wa chaka chino wa zokonda amayi macheza zili mchimake mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM laonetsa kugulu mkulu watsopano wa aphunzitsi a Yvonne Avery. Popitirira ndi nkhanizi, amayi oposera 450 kuphatikizapo anthu ochita malonda osiyanasiyana akhala nawo pamwambo wa chaka chino wa zokonda amayi macheza umene uchitike lero mu mzinda wa Lilongwe. Ofalitsa nkhani wa wailesi ya MBC Achisomo Mamadi ati zokonzekera zonse za mwambowu zili mchimake. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Inali nthawi yachimwemwe pamene amayi ochokera m'madera osiyanasiyana mdziko muno amafika mu mzinda wa Lilongwe komwe mwambo wa zokonda amayi macheza ukuyembekezeka uchitika. Amayi oposera 450 ndiwo akuyembekezeka kukhala nawo pa mwambowu. Ofalitsa nkhani ku wailesi ya MBC Achisomo Mamadi ati zokonzekera za mwambowu zili mchimake. Iwo ati MBC imapereka mwayi kwa amayiwa kuti azichita zitukuko zosiyanasiyana m'madera awo. Amwamadi ati mwachitsanzo amayiwa akuchita bwino kumbali ya ulimi komanso mabizinesi. Zokonzekera zili bwino monga mukuona tili malo ano amene pachitika pamenewu pa 15 November pano BICC zonse zili bwino ndifo kondwa ngati MBC amene tukonza mwambo menewu kuti tikhale nda First Lady Professor Gertrude Mutharika ku mwambo menewu komanso amayi oposa 450 kuchokera m'madera osiyanasiyana. Palinso amalonda ochita zosiyanasiyana amene ogena ntchito ife ngati MBC nawonso akhala nafe mwambo menewu ndifo kondwa kwambiri kuti tikupanga mwambo menewu. Tinachotsa pa 15 November pa October chifukwa zovuta zina koma tafika 15 November mwambo ulipo. Pamene amayi amafika, MBC inacheza ndi akuluakulu amagulu amayiwa pofuna kumva chisangalalo chawo komanso zomwe apindula kuchokera mu programu ya zokonda amayi. Ileti mu programu yokonda zokonda amayi mu MBC ndapindula panopo tinapanga ubale wa paye ataziwana ndi anthu kuchokera Msanje Chitipa ife amozi. Komanso zina chitukuko taziwa chitukuko monga ngati mabizinesi timaphunzitsana mabizinesi kazina. Kupindula tapindula zambiri taziwa madera ambirimbiri pena paliponse taponda tikuziwa madera osiyana. Kutero kwa papa tikatere ife azimayi tili okondwa kwambiri moto lwa MBC alangoyerekeza ngonena kuti ulendo unowo tikubuka ndege macheza akakhalira kunja ife tizakwanisa kupita. Situkobayi tikuphunziramo zina zofunikira chifukwa choti azimayi malo moti tingokhala timapezeka kuti azimayi tikuziwa muli zina zoti akati ngati lero timaphunzira kuti maphunziro tina ndi tina take achani kusewera chani tikuphunziramo kuti ife azimayi tizidziwana kuchokera Msanje Chitipa tizikhale malimodzi komanso tisamadabwane komanso tizizidalira kuti azimayi tikamakhala pamenepo tikukweza dziko la Malawi. Zokonda amayi ndipo ndapindula nazo ifone kuti ndimapezamo zinthu zabwino. Upangiri, zelu, komanso usamalira khomo langa, kusamalira ana, banja langa, ndithudi kumsamba kuti nzimayi ndithu azooneka kuti ayi apapa pali nzimayi.
zokonda amayi macheza ndi mwambo omwe wailesi ya MBC imachititsa chaka ndi chaka, ndipo amayi osiyanasiyana amatenga nawo mbali kusangalala tsikuli. Mwambowu umachitika pa 15 Okutobala chaka chilichonse, koma chaka chino mwambowu uchitika pa 15 Novembala. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Oweruza milandu ku bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Lilongwe, Howard Pemba, wapereka chiletso chowaletsa apolisi kupitiriza kumanga anthu 11 amene akuaganizira milandu yosiyanasiyana kuphatikizapo kukhapa ndi kuvulaza anthu ndi zikwanje komanso kuononga katundu. Polankhula ndi MBC, yemwe akuyimira oganiziridwawa George Kadzipatike wati apolisi ngati ali ndi milandu ina yokhudza oganiziridwawa adzingowayitana nkuwauza komanso asawamangeso. Malinga ndi Akadzipatike, chiletsochi chikutanthauza kuti oganiziridwawa onse amene ali mchitokosi cha apolisiwa atulutsidwe. Padakali pano chiletsochi chaperekedwa ku likulu la apolisi ku Area 30. Bwaloli lidzapitirira kumva mlandu pa 19 January chaka chamawa. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Amararam Gujjar ayamikira kampani ya Paramount Holdings polunjika ntchito zawo molingana ndi ena mwa masomphenya a dziko lino opititsa patsogolo ulimi komanso ntchito za mafakitale. Iwo ati dziko la India ndilokonzeka kupereka misika ya mbewu zosiyanasiyana zimene alimi amalima mdziko muno. Gujjar anena izi atayendera malo ena a kampanizi. Zambiri mulipoti la Lonjezo Msodoka koma akuwerenga ndi Emmanuel Chikonso. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi anayendera kampani yopanga masaka komanso maplastiki ya LPPL, kampani yopanga zakudya SunGold komanso Paramount Holdings. Cholinga cha ulendowu akuti chinali kuona momwe kampanizi zikugwirira ntchito zake. Poyankhula atayendera kampanizi, Kazembeyo anati dziko la India ndilodzipereka kulimbikitsa ubale pakati pa dziko la India ndi dziko lino kudzera mu ntchito zosiyanasiyana monga zomangamanga komanso zaulimi. Malinga ndi Kazembeyu, dziko la India ndilokonzeka kupereka misika ya mbewu zosiyanasiyana zomwe alimi amalima mdziko muno. Iwo ayamikiranso kampanizi pogwira ntchito zawo ndi masomphenya achitukuko a dziko lino olimbikitsa ulimi komanso ntchito za mafakitale. Mmodzi mwa akuluakulu pa kampani ya Paramount Holdings, Samson Munthali, ati pakadali pano kampaniyi imatumiza mbewu ku maiko ena zomwe zimathandizira kupeza ndalama zakunja zomwe dziko lino limafuna. Iwo ati kubwera kwa Kazembeyu kunali kofunika kuti aone magawo omwe dziko la India lingathandize mu ntchito za malonda zomwe zikuchitika pa kampanizi. Kunali kofunika kwambiri kuti aone kuti kodi ndi katundu wanji amene akuchokera ku India kubwera ku Malawi kuno. Kupangira kuna kuti ngati pangakhale thandizo ngati boma la India kuthandiza dziko la Malawi, akhoza kuonanso kuti ndi maderati amene tikhoza kutithandiza dziko. Nanga ndi katundu wanji amene akuchokera ku India wambiri amene akubwera ku Malawi kuno. Nanga ngati pangakhale ndondomeko zona kuti katundu amene athandizike akapena athandize ndizizona kuti atati aona ndeto akhoza kukhala chithunzithunzi chabwino kuona kuna kuti ngati dziko la India lingathandize bwanji dziko la Malawi. Ubale pakati pa maiko a India ndi Malawi ndi wakalekale, ndipo maiko awiriwa apindula m'magawo osiyanasiyana monga maphunziro, zaumoyo, malonda komanso ulimi. Kansala wa dera la Bangwe Ntokwa mu mzinda wa Blantyre a Isaac Jomo Osman ndi mfumu yatsopano ya mzindawu atagonjetsa makansala zake ya chipani cha Democratic Progressive DPP pa chisankho cha mfumu wa mzindawu chimene chachitika ku maofesi a konsoloyi. Kansala Gerard Lipikwe wa dera la Limbe Chiwembe ndiye wachiwiri kwa mfumu ya mzindawu. Awiriwa akuyembekezeka kukhala mu ofesi zaka ziwiri ndi theka. Ife tili ngati mafumu, so fumu umanika ukhale ndi anthu ako uzimva zoti anthu a Blantyre akufuna chani. Anthu a Blantyre ndi zinthu zomwe akufuna. For example, ndikuwuzani kuti nthawi zambiri kuti uyende pena paliponse anthu amadandaula kuti pena maswiti mwathu mulibe magetsi. So chimene chocho ndi chifukwa choyenera kuti tiyangane za magetsi. Komanso pali nkhani ya ana amaskini. Ine ngati mmodzi woti ndakulira mu street ninamba kale njira zoti tichepese ana amene aja omwe amapezeka mu street. Pomwe talowa mu office tikhala pansi tionenso kuti tichikwanirise chomwe tinayamba kale. Kuti mwina anthu aku Blantyre samadandaule chifukwa kuti anthu amapeza kuti mwina akuberedwa
pauchitika zina zache. So nini maideas onena kuti ana aja singango athamangisa teneke ati apeze chinthu china chache chomwe chingapangisa kuti asamalowe muchani mu street. Chachikulu chimene nganene nchakuti sizingatheke kuti tiyende tikupanga maganizo osiyana. Ifeyo mbali yathu kwakukulu kumakhala kulandira zimene council yagwirizana kuti ifeyo tipange ngati secretariat. Ndeti mafuna nditsimikizire mtundu wa anthu okhala mu mzinda wa Blantyre kuti ifeyo ngati amene tikugwira ntchito ku council ya mzinda wa Blantyre tiyesesa kwambiri kulumikizana ndi makhansala athu makamaka kudzera mu ofisi ya meya tiyapasa mgwirizano oyenerera cholinga nchakuti anthu athe kuona kusintha. Zokonzekera zonse zafika kumapeto pamene mwambo wa chaka chino wa atumbuka akwa achikula maembe wagona pa Muhanya uchitike ku Kadumuliro ku Bolero mboma la Rumpi lero. Wapampando wa komiti yayikulu ya chikonzerochi Maijin Chilinda Kumwenda wati mwambowu umabweretsa chiyanjano ndi chitukuko pakati pa atumbuka komanso mitundu ina. Zambiri mulipoti ili la Grant Mhango. Chaka chilichonse atumbuka akwa chikula mayembe limodzi ndi magulu ena azachikhalidwe kuphatikizapo angoni ndi ena ambiri ochokera mdziko muno komanso mayiko ena amakhala ndi mwambo wawo wagona pa Muhanya pomwe amakumbukira mbiri ya makolo awo. Poyankhula pa mkumano womaliza wokonzekera mwambowu omwe unachitikira kumalo akadumuliro ku Bolero mboma la Rumpi, wapampando wa chikonzerochi Mayi Jean Chilinda Kumwenda anapempha magulu, mabungwe ndi anthu akufuna kwabwino kuti akwaniritse malonjezano awo kuti mwambowu uzakhale wopambana. Iwo anapitiriza kunena kuti pa mwambowu omwe mlendo wolemekezeka ndi wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino wolemekezeka a Enoch Kamzingeni Chihana pakakhalanso mwambo oyala nkhata pa manda agona pa Muhanya 1 kumphande mbomali. Pansi pamutu woti chikhalidwe ndi umunthu mtsanamira ya chitukuko pa mwambowu pakakhalanso alendo ochokera mdziko la Zambia. Grant Mhango, MBC Rumpi. Munkhani za masewero bungwe loyendetsa masewero ampira wa miyendo mdziko muno la FAM laonetsa kugulu mkulu watsopano wa aphunzitsi a Yvonne Avery. Avery amene ni mzika ya dziko la France anayembedwa ntchitoyi mwezi watha kulowa m'malo mwa a Benjamin Kumwenda. Mawage mtsogoleri wa bungwe la FAM a Fleetwood Haya anati akuyembekezera zambiri kuchoka kwa nkuluyi zimene zipititse patsogolo masewerowa. Tikakambatu za mpira, injini ya mpira ndi technical directorate kapena tinene ndi office ya TD. Kotero kuti kubwera kwa TD kwa tilimbikisanso kunena kuti zitithandizira kuti nkhani zichati kunena zokhuza kaya grassroots football kapena mmene mpoyamba mpira wa ana achisozera tukambaso nkhani monga za maphunziro amakochi tukambaso nkhani monga zokuti titukule mpira wathu zimene zikhala zikuyenda bwino zikhala zikuyenda chifukwa chonena tsopano lino tili ndi coach Yvonne amene ndithu ali kaswiri kadaulo amene ali mapepala ake oyenerera pa ntchito imeneyi. Ndipo poseraso kwina mapepala ameneyo ndi amenenso a FIFA kapena CAF anamupanga recommend anatiuza kuti koma ameneyo ndi TD amene ali ololedwa angakhale kuno chifukwa iye mukaona mu mbiri yake muona kuti wagwira mayiko ambiri kuno ku Africa about 29 kwambiri mothandiza a FIFA ngati instructor komanso ngati advisor komanso wagwiraso ngati TD mayiko ena osiyanasiyana tukamba za mayiko ngati kuja ku Madagascar angakhale ku Europe kumene izi zikutipasa chilimbikiso kunena kuti masomphenya athu okuti mpira wathu wa Malawi usinthe akwaniritsidwa. Ndipo kubwera kwake tili ndi chiyembekezo kunena kuti tikhala ndi achisozera ana abwino amene omenya mpira mwawo katswiri. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu maono koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jen Ansah watsimikiza kuti boma lakhazikitsa ndondomeko zapadera zoonetsetsa kuti anthu amene akusowa chakudya mdziko muno asafe ndi njala. Zokonzekera zonse za mwambo wa chaka chino wa zokonda amayi macheza zili mchimake mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe loyendetsa masewero ampira wa miyendo mdziko muno la FAM laonetsa kugulu mkulu watsopano wa aphunzitsi a Yvonne Avery.
Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa tsamba lathu la pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Tikufunirani tsiku labwino makoma nonse. Mawa bwino kwa nonse yakwananso nthawi ya zanyengo. Tiyembekezere mvula ya mabingu kupitirira madera ambiri a dziko lino. Izi zili chonchi kamba ka mpweya wa chinyontho omwe kuchoka mnyanja ya Mchere ya India kufika mu dziko lathu lino, kotero kuti mmawa uno tiyembekezere nyengo yofunda madera ambiri a dziko lino, monga ku Lilongwe kufunda ndi madigiri okwana 20, ku Mzuzu 18 ndipo kwa Ngabu kufundirapo ndi madigiri okwana 24. Tiyembekezerenso nyengo ya mitambo komanso ya mvula ya mabingu madera ambiri amphepete mwa nyanja yathu ya Malawi, kuchigawo cha kumpoto pakati komanso madera ena ochepa kuchigawo cha kumwera. Masanawa tiyembekezere nyengo yotentha madera ena a dziko lino, monga kwa Ngabu ndi kukalonga kutentha ndi madigiri okwana 33, koma ku Kasungu madigiri okwana 29. Tiyembekezerenso nyengo ya mphepo komanso ya mitambo ndi mvula ya mabingu madera ena a chigawo chakumwera, monga Mangochi, Balaka, Nchewu komanso madera ena a chigawo chapakati ngati ku Lilongwe ndi madera ochepa kwambiri ku chigawo cha kumpoto. Zikomo poonera za nyengo, munali ndine Charity Mapondo. Khalani ozindikira, dziwani za nyengo.